got boy here. Frankie. That's normal. My name is Leo. You guys want hamburgers? Yeah. Hook it up, Mama. Anything? Anything is fine. What kind of hamburgers? About to record real quick. So our drum studio. Tahitian drumming from Tahiti. French Polynesia. YouTube. YouTube. Going straight to YouTube. Mixing this up soon. Stay tuned.